Bawipa cu kan inn a si. A pahnihnak Bawipa hi ahodah a si ti si ahcun hram ngei lo, dongh ngei lo Pathian a si. Thluak in tuak khawh lomi Pathian a si. Bible nih a kan cawnpiakmi lawng si loin vawleicung science le astronomy nih a kan cawnpiakmi cu sertu cu um ti he kan cawnpiak. A tahchunhnak ah hi biafang pawl hi amah tein ai sem kho lo ti cu aho paoh nih kan hei theih khawh dihmi cu a si. Thingkung in thingkung khi amah te khin um peng seh law kum thong khat kum thong hnih hnu ah tin cafang hi ai ṭial lo. Nan mi zeimawzat scientist nih cun zawng in kan chuak mah ten vawlei cung hi a puak hi Big Bang Theory an timi khi cu scientifically zong in impossible ti hi Mirang nih cun an co an cohlan deuh i zeizong vialte hi sertu a ngei. Le cu biahalnak te cu so cu biatak cu zum lotu he kan van i doh tikah khin zeizong vialte sertu ngei tiah kan van ti tikah anmah nih an kan el ṭhanmi cu zeidah si ti si cun okay zeizong vialte sertu an ngeih si ahcun cu sertu pa cu aho nih dah a ser ti hi a kan hal ṭhan tawn cu. Le Pathian sertu a sinak hi a mak ning le khuaruahhar a sining cu tawi tein ka van langhter tuah lai. Minung zong sertu kan um. Tahchunhnak ah hi mic zong hi minung nih manufacturer an ser. Hi Apple iPhone zong hi Steve Jobs nih rak thokmi, rak sermi kha si i minung zong sertu kan um. Le Pathian hi sertu si, minung zong sertu kan um. Pathian sertu a sinak le minung sertu pawl an i dannak hi zeidah a si ti si ahcun pakhatnak cu Pathian nih nunnak thaw pek khawh ti cu kan hei theih dih. A pahnihnak ah Pathian nih hin van le vawlei a ser tikah zei in dah a ser ti si ahcun zeihmanh lo in zeizong vialte hi a ser. Minung nih thil kan ser tikah zeihmanh lo in kan ser kho lo. Tahchunhnak ah hi mic ai ser khawhnak ding caah thir a hau, cable a hau, paint a hau, plastic a hau, a thilri kha a um a hau i zeihmanh lo in thil pakhat te hmanh kan rak ser kho lo. Le cucu a mak tuknak ka van in piah tawh hna lai. A mak tuknak zeidah si ti si ahcun zeihmanh lo hi minung nih zeidah a si kan thei lo. Kha biahalnak van i ngei ta hning law zeihmanh lo hi zeidah si? Zeihmanh lo hi zeidah si? Zeihmanh lo Sailo hi ahodah a si tiah ti ula sailo ti ding si lo cu. Pa si, tlangpi si ti khan ka sining khan nan chim ding si. Sicun zeihmanh lo cu zeidah si? A um lomi, a um lomi, okay, nan mit van i chinh tuah u law, zeihmanh lo khi nan mitthlam te van cuanter van i zuam hmanh u. Nan mit van i chinh hmanh u law, zeihmanh lo kha nan mitthlam ah cuanter van i zuam hmanh u. Kha nan mit van au cang u. Zeidah nan hmuh? Zeihmanh lo, zeidah khi ve lo, zeiyong te si? A mui, a mui cu zeiyong te si? Anak. Anak cu zeihmanh lo si ma? Salo, thil pakhat si ko lo mei. Minung kan thluak nih zeihmanh lo tuak kan i timh tikah a naih bik kan phanh khawhmi cu anak hi si. Anak le zeidah si? Thil pakhat si, zeihmanh lo si lo. Anak hi zeihmanh lo nan ti ahcun hi siapa he thinhung tuk lai he. Tuni na kha hman kan thlak lang bak lo si. Anak hi thil pakhat a si. Zeihmanh lo in zeizong vialte a ser i cu zeihmanh lo hmanh cu minung nih kan kan thluak nih a tuak kho lo. Cu tluk in a liannganmi Pathian kan ngei i le zeitluk in dah a lianngan kan Moses nih a van langhtermi cu Pathian hi ho nih dah a ser? Ha cu Bible nih a kan hmuhsakmi cu ahohmanh nih an ser lo. Zeiruangah ti si cun Pathian hi sermi a si lo i Pathian hi thok caan zong a ngei lo. Birthday a ngei lo. Cu tikah cu caan ah cu hmun ah Pathian hi ruah lo bin a van chuak ti zong hi a rak um lo i hram ngei lo le zei a si dongh ngei lo Pathian a si. Genesis a ngan pakhat relnak pakhat ah ai ṭialmi cu a hramthawknak ah Pathian nih van le vawlei a ser tiah kan hmuh. Khe fiang Pathian nih van le vawlei a ser Genesis a ngan pakhat ah. Nan cu Genesis a ngan pakhat relnak pakhat ah khin Pathian nih a sermi thil pathum kan hmuh khawh. Ka van nolh rih lai. Genesis a ngan pakhat a hme pakhat ah Pathian nih a sermi thil pathum kan hmuh khawh. Van le vawlei cu aa teichia colh. A dang pakhat kha teh zeidah a si hnga? A hramthok cu zei he dah ai pehtlaimi si? Caan he ai pehtlaimi si. Pathian nih hin zeidah a ser ve ti si ahcun caan zong hi Pathian nih a ser i minung cu caan timi dimension chungah kan um. Pathian cu caan chungah um loin caan lengah ummi Pathian a si i Pathian cu caan nih uk lomi caan uktu caan cung i nawl ngeitu Pathian a sinak hi Salm a ngan 90 relnak pahnih ah kan hmuh. A lianngan tukmi Pathian a si. Relnak pasarihnak ah kan hmuhmi cu kan Pathian hi thinhung a hmangmi Pathian a si. Biahal kan duh hna, zaangfahnak tein thaizing zongah tam deuh kan van zohṭi tuah hna lai i. Dawt he a ṭha maw ṭha lo? Ṭha. Thinhun he teh ṭha maw ṭha lo? Ha, zeitin ah? Ṭha lo. Secun biahal kan duh hna, sualnak dawt khi teh ṭha maw ṭha lo? Ya, dawt cu ṭha nan ti ko ṭung. Siacun sualnak ka tuah tikah cu sualnak ka tuah ruang i ka thinhun keimah le keimah cun ka thinhun mi teh ṭha maw ṭha lo? Ah ya. Okay. Emotion kan timi dawt te hna hnachuah kan timi zong hi a ṭhami phun hnachuah um i a ṭha lomi hnachuah zong um. Cun thinhun zong hi a ṭhami thinhunnak um i a ṭha lomi thinhunnak um. Zei nih dah a ṭhatter ti si ahcun zei cungah dah na thin a hun? Zei nih dah a chiatter ti si ahcun zei cungah dah na thinhun? Zei cungah dah dawtnak na ngeih? Zei cungah dah hna na chuah? Tahchunhnak ah midang pakhat an muisam, an tangka ngeih zat kan hnachuahmi cu a ṭha lomi hnachuahnak a si. Nawlbia pahra ah a pahranak kha si. Sihmanhsehlaw tahchunhnak ah nuva nan si. Nuva nan si i na vapa nih hin nangmah sin umnak in a hawi sin a um a duh deuh. Or na vapa nih hin a thli tein nungak dang he an i chawn pah. Cu i hnachuahnak na ngeihmi kha dawtnak nih a chuahpimi hnachuahnak a si i cu bantuk hnachuahnak cu a ṭha bakmi hnachuahnak a si. Le cu bantuk hnachuahnak cu Pathian nih a fale cungah a ngeihmi hnachuahnak zong si. Amah Pathian nakin kan dawt deuhmi paoh cungah zeidah ti kha hnachuak ka hmang ee tiah ti. Cu ve bantukin kan biakmi Pathian hi thinhung a hmangmi Pathian a si. Relnak pasarih ah kan hmuhmi cu na thinhunnak nih a kangh in a kan kangh i na thinlinnak nih kan thin a kan phanter tiah a ti. Le zei cungah dah Pathian hi thinhunnak a ngeih ti si ahcun relnak pariat ah kan hmuh i kan sualnak cu na hmaiah a chiah hna, a thli tein kan sualnak cu na hmuh dih ko hna. Kan Pathian cu sualnak cungah thinhung a hmangmi Pathian a si. Zei ruangah dah hell ram a um ti si ahcun cu tluk in Pathian nih sualnak cung i a thinhunnak a langhternak hmunhma theitlai a si. Thaizing ah tampi kan van zohṭi ṭhan te tuah hna lai. Riannak pakuanak ah na thinhunnak nih kan chan a kan tawiter. Pathian kan dawt kan timi cu zeidah a si ti si ahcun Pathian a duhmi kan tuah i a duh lomi kan tuah lo. Pathian a thinhuntermi kan hrial hi Pathian dawt zong a si. Kan i fian a haumi cu kan biakmi Pathian hi dawtnak Pathian lawng a si lo. Kan sualnak cung i ngaithiamtu Pathian zong a si pinah hin sualnak cungah thinhung a hmangmi Pathian a si ti hi fiang tein hi Bible hin a kan cawnpiak. Cucun a palinak ah Bible nih a kan cawnpiakmi cu kan Pathian hi zeizong vialte hmutu le hngaltu a si. Relnak pariat a thli tein kan sualnak cu na hmuh dih ko hna. Kei hi superhero movie khi ka uar ngai hna i superhero movie cu khi Avengers hi ti bantuk mu Iron Man, Superman te pawl khi ve lo an tuah chommi fictional character pawl power a ngeimi pawl a zuang khomi pawl khi khi ka uar ngai hna le voikhat cu ka hawipa he kan va zoh i bia kan i halmi cu superhero power khi ngei lo zei bantuk power khi dah na duh zeidah na duh lo tiah an ka hal i Ka timi cu ah kei power nge ning law ka duhmi cu maybe ṭhawnnak he ka duh men lai or zuan khawhnak he ka duh men lai. Nang ka duh lo dingmi cu mi an khuaruahmi theih khawhnak power nge ding lo cu ka duh bak lai lo ka ti. Zeiruangah ti si ahcun keimah le keimah ka khuaruahmi ka thinlung kai ruah hmanh ah khin zeitluk in dah fih a nung khi kai hngalh. Cun midang chinchap keimah cung i an thinhun lio te hna khi hei thei kho ning law zeitluk in dah khi a nuamh hnga lo. Tahchunhnak ah atu zong hi nan hmai bak ah thawngṭha ka chim lio ah hin nan khuaruahmi bak hi atu khi thei kho ning law thawngṭha ka chim kho men lai lo. Mic tu hi kan cheh hnawh men hna lai zei maw cu. Cu tluk in fih a nungmi khuaruahnak kan ngei ko lo mei. Tahchunhnak ah kai hin biahal kan duh hna. Kan nu le va tampi nan um i kum 30 ai um cangmi zong nan um lai, kum 20, kum 10, kum 5 zong. Nu le va hi nan sining vialte nan i chim dih hnga maw ti hi biahalnak in ngei usih law nan i chim dih lai lo ti cu a fiang. Nan khuaruahnak vialte hi nu le va i thei kho dih u law tuni tiang hin nan hmun lai maw ti dawh biahalnak theih ka duh so. Tahchunhnak ah na vapa nih khin ai dawh deuhmi nungak hrawng a zoh lio te hna nan nupi nih khan a khuaruahmi te kha hi thei kho seh. A vapa nih an nu a thinhun tuk lio i a khuaruahmi kha thei kho seh law cu an hmun men lai ka zum lo. Zeiruangah ti si ahcun cutluk in fih a nungmi a sualmi thinlung kan ngei. Ai daw bik ding a simi nu le va hmanh a kan ṭhen khotu ding cu kan thinlung khuaruahnak a thli tein kan sung nun i kan i thuhmi sualnak pawl hi an si. Cucu Pathian nih a hmuh hna. Le cu sualnak cungah thinhung a hmangmi Pathian a si pinah hin Bible nih a kan cawnpiakmi cu nan hmai ka dir khawhnak zong hi mah ruang ah hin a si. Hi tluk in fih a nungmi thinlung ka ngei. Bawipa nih hin Mirang holh nih khin a van khen ngai lai holh in van leh ka harh ngai e. I have given God 10,000 reasons not to love me. Bawipa nih hin a ka dawtnak dil a ka dawt lonak ding caah thil tampi ruang tampi khi keimah nih ka hmuhsak. Sihmanhsehlaw Bawipa sin i ka piahmi vialte hi a ka dawt dawt awk tlak lo ka sining khi tam tuk ka hmuhsak. Le cu vialte cu ka hmuhsak ko na belte in ka thinlung um ek vialte a hngal dih tu a si ko na belte in tuni tiang nang le kei a kan daw bik lawng si loin a fa si ding in le a fa a si cangmi amah sin kir ṭhan ding in a kan fuh hmasat tu cu amah Bawipa ṭhiamṭhiam hi a si. Bawipa min thangṭhat ko seh. Zoh hmanh u law na thinlung um ek vialte Bawipa nih a hngalh dih cikcek ko na belte in hi camp ah na ra kan hi Pathian bia na ngaihmi hi Bawipa nih hin a cantermi si i le cu a canternak cu amah he nai neih khawhnak ding caah amah nih amah Bawipa nih keimah sailo hmang in hi camp hmang in an fuhnak a si ti hin na sinah van chim ka duh i cucu a mak tukmi cu si. Bawipa min thangṭhat ko seh. Thinhung a hmangmi Pathian kan ngei ko na in misual dawtnak le zaangfahnak in a fuhtu Pathian kan ngei rih. Cucu minung hi mi zeidah kan si? Minung cu vawlei in a rami leidip in sermi kan sinak relnak pathum ah kan hmuh. Minung kan nunnak hi caan tawi te a sining hi relnak pali ah hin kan hmuh i Relnak panga ah hin ka mah te lawng hi van rel tuah ning aw minung kan nunnak caan a hi tawi khawh ning hi tilian bantuk in minung cu na fenh hna zanmang bantuk men an si ko tiah a ti. Relnak 12 nak ah kan nunnak hi zeitluk in dah a tawi ti kan hngalhter law cuticun kan fim deuh lai. Hi kan Moses nih hin Pathian a lianngannak kha a thlacamnak kha a kan hmuhsak i cucun a thlacamnak lila kan hmuhmi cu minung zeitluk in dah san kan tlaih lo, kan der, kan nunnak a tawi, mi zeihmanh kan hei si taktak lo ning hi a kan hmuhsak ṭhan. Zanmang sawsawh menmen kan si ti, fifik menmen kan si ti a ti i cucun kan nunnak zeitluk in dah a tawi, kan chan cu kum 70 riannak pahra, kan thazaang a ṭhawn deuh le kum 80 lawng hi a si ko. Cu hmanh ahcun retheihnak le harnak lawng kha kan ing, kan nunnak cu a dih zau i kan lo tiah a van ti i zanmang men a si ko timi te hi tam deuh in van chim ka duhmi cu a si. Nizan nizan ah mang a manhmi kut kan van thlir tuah hna lai nizan mang manhmi. pali hrawng nan manh. Mifim thiam pawl nih hin an timi cu kan nun chung i kan manhmi kan mang khi zakhat ah 96 cu kan philh dih ti si. Le makhan kan Moses nih cu kan nunnak cu si te. Nizan mang a manhmi kha tuni ah ai thawhpi lomi tampi nan um lai tiah ka ruah. Cucu kan nunnak cu a si. Phundang kan chim si ahcun kan nunnak hi a tawi lawng si loin hi vawlei cung mi hna nih hin kan kaltak hnu ahcun an kan philh zau lai. Mang bantukin philh colh dingmi nunnak kan ngei. Le cucu kan tete pakhat ka van piah tuah lai mu. Tu he mino cu kan tam deuh ko. Ve lo mino ngakchia deuh in upa deuh ka van in hal tuah hna lai i zeitluk in dah kan nunnak hi philh colh ding a si zia ka van hmuhsak tuah lai. Zaangfah ten ka nau van dir ta hmanh. Selo khi orange shirt kha van dir hmanh na min kha zei so. What's your name? Van. Van. Biahal kan duh. Na pu min van ka chim tuah Van. Na pu min. Na pa i a pa min. Ha? No Lian. Cun na nu i a nu min. Ka philh. Ah, okay, kha na van ṭhu kho. Siseh, philh cang. Cun kan hi na min kha si so. Ceu Bik. Nang Ceu ha Van Tha ti man au. Van Tha. Nang ta na nu i a pa min. Na nu a nu min. Ah, na pa i a nu min. A philh. A pa i a nu min bak philh hi. Cun upa deuh kan van hal kan van hal to lai kha kan chairman pa seh van dir ve to chairman pa. Na nu i a nu min. Philh colh hi. Ka va thu na. Cun velo siseh kan mino chairman siseh. Na nu i a pa min. Pathek. Na nu i a nu min. Lengnun. Na pa i a nu. Tilwang. Na phuah sum ko la ti. Wa dir ri ko, dir ri ko. Siseh na pa i a pa min. Tindun. Ah, pali ning an theih. Zeitluk in dah a ve lo a thluak ṭhat kan van hal rih to lai mu van dir rih ko la. Na pa i a nu i a pa min. Na pi i a pa. Ah, ka hmu manh ti lo. Okay. Langhter ka duhmi cu zangfahnak tein kut kan van thlir tuah hna lai i ka pi le ka pu an pali ning in an min ka theih dih ko timi kut thlir tuah hna seh. An min ka theih dih ko. Ka pi le ka pu an pali ka nan tlawm bak e. Na theih pahra hrawng lawng nih nan thlir. A dang cu pakhat hrawng cu nan philh lai si ko lo mei. Ka chim duhmi nan i fiang ma? Nan fale i an fale nih cun nan min hi an philh lai. Nan min philh lawng si loin hi vawlei cungah zeitluk in nan rum zong an thei lai lo. Zei bantuk degree nan ngah zong an thei lai lo. Cucu dakaw kan nunnak kan sining dihlak philh colh piak dingmi ca khin dawh kan i bunh dih cu. A paam khawh ning ka ti. Bible nih a kan cawnpiakmi cu Bawipa ca kan ṭuanmi cu zeitik hmanh ah a kan philhpiak lai lo ti si. Ai cinken lawng si loin nikhat khat cu Kolose ngan pathum riannak 22, 23, 24 kan hmuhmi cu a kan cham te lai. Cucaah cun philh colh dingmi zan man bantuk na nunnak hi hi philh colh dingmi caah hin vawlei caah hin i bunh hlah law philh ti lo dingmi vancung i chawkkhonnak Bawipa duhnak tuahnak tu ah hin kan nunnak dihlak hi i bunh ding si. Bawipa nih fiannak kan pe ko seh. Nan pi le nan pu an min nan theih hmanh ah zei bantuk degree dah an ngah, zei tiang dah ca an rak cawng, zeitluk in dah an rak rum ti cun nan thei ti lai ka zum lo. Zeitluk tangka na kawlmi hin na tu le nih hin cun zeihmanh ah an in ruat piak lem ti lai lo. Nain kan tangka kan chawva zong siseh kan nunnak Bawipa ca kan hmanmi hi ni hmanung bik caan donghnak ah Bawipa nih sui le chin a kan peknak a si lai. Kan nunnak hi zeitluk in dah a tawi ti kan hngalhter lo cuticun kan fim deuh lai. Voi tampi cu mino kan si tikah kan no deuh tikah hin sual tuahnak caan kan ngei deuh ti khi kan ruah i ka upa pakhat cu ke hi kum 18 ka si in Pathian dawtnak ka rak ka thei i le Pathian dawtnak ka theih nun ka nupa pakhat hi crusade ah hin ka sawm zungzal nain anih cu ai tinhmi te kha a rak i dang. A tlanval lio cu sual ding, nomh ding ti bak kha a rak ruah i crusade rak ra to sa te ah ka ra lo ke cu kum 30 ka si hnu ka piang thar lai ti sa. Ma ti khan ri ai khia i ma kha ṭih a nun zia ṭih a nun tuknak cu tahchunhnak ah van van kha kum zat na si ha kum 12 na pa te kum zat a si ha a um ma na fa ka hen a sia kum zat na si na hit chim awk ṭha ma ha 40 le kum hnih kum 12 ti ko ah hada upa deuh siapa ma a fapa siapa sia cun ahodah nunnak soksamnak caan a ngei deuh rih a fapa tiah vawlei phung le lam nih cun a kalpi sihmanhsehlaw tahchunhnak si sawh mu tahchunhnak si sawh van hi kum 12 sinain kum 20 le kum hnih tiang lawng nung ding hei si seh law kum zeidah ngeih kum hra siapa kum 40 le kum hnih si kum 90 le kum hnih tiang nung ding si seh law kum zeidah ngei rih kum 50 ngei rih asiah cun ahodah a nunnak soksam lo ding a si deuh a fapa a no deuh ruangah khan a nunnak soksam caan a ngei deuh tinak si lo zei ruangah ahodah zeitik ah dah kan thi lai kan hngal lo cucaah cun kan Moses nih thla cammi cu Bawipa zeitluk in dah kan nunnak hi a tawi timi fimnak rak ka pe ti nunnak a tawi zia hi kan hngalh lawng si loin kan i nunpi tikah kan fim deuh timi hi Bible cawnpiaknak si. Phundang kan chim si ahcun thaizing ah a thi ding khi hei si law tuni ah zeidah na tuah lai timi biahalnak hi i hal tuah usih law kan phit dingmi cu thla ka cam lai, Bawipa lei kai mer lai, asilole kan innchungkhur khar ai rawkmi hi sersiam ding in ngaihthiamnak ka hal dih hna lai ka tuah sualmi vialte ti hrawng kha thaizing ah a thi ding tuni zeidah ka tuah lai timi ruahnak kan ngeih khi a biapi ngai i nan cu ruahnak cu tuni ah kan tuah ding zong hi a biapi tukmi cu si. Kan nu le pa lungthiang tein kum 40 cunglei paoh kha mu biahal kan duh hna. Ka no lio caan ah Bawipa ca ka rak nun lomi te a tam tuk i kai chir pah ko timi kut van thlir ta hmanh seh ka no lio ka rak soksam ngai ko timi oh he an tam ngai cu. A piangtharmi nih cun an upat hnu i piangtharmi nih an i chir bikmi cu an no lio caan an soksammi bak a si. Zu dinnak ah maw vawlei chaw le va kawlnak sawsawh ah khan an paamtermi kha a pah a kirh ṭhan awk siseh law kan khirh bak hnga tiah an a timi lawng te an si. Ka pa nih hin a ka ti tawnmi cu ka fa nang hi kan hngarmi zei ngaingai um lo te mui lei zongah kan lan tiah ka ti. Fimnak lei zongah kan lan nih khi Laitlang ah ca thiam ngai mi rak si. Cun na nupi te ding zong he na nu tluk cu a si bal lai lo te. A zei lei poh hin kan lan dih ko. Nan kan hngarmi pakhat te cu na no lio te i Bawipa caah na nunnak nai pek mi hi si te. Le cu a hmaan ngai. Atu siapa zong nih a van chim i kei ka schedule hi cu a pit lawlaw bak hi si. Cu Bawipa zaangfahnak in a si. Le cu ruangah cun nu le pa le hi bantuk program hi cu ka okay ti bak lo cu. Nanmah le Senthang Chin Baptist Church lawng hi ka okay mi hna an si. A dang paoh cu ngakchia ca le mino ca lawng te cu hmanh ah cun ram thumnak a phanmi ca deuh lawng te khin ka tuah a ruang cu anmah sin i mirang holh chim khomi an tlawm tuk rih ca khan. Le ka hei chim duhmi cu ka pa hi keimah bantukin oh ka pa ṭhi hrawng khi hei si ning law hiti bantukin khualtlawn a zeiti hmanh in ka thazaang nih a chei ti lo. Nan ka thazaang ṭhawn lio ah ka thazaang vialte ka fimnak ka ruahnak zeihmanh ka upat tikah i chir lo ding in ka nunnak ka no lio caan Bawipa ca kai pek dihmi hi Bawipa nih a ka pekmi fimnak a si lawng si loin zeitluk in dah ka no lio caan a tawi, zeitluk in dah ka nunnak a tawi timi Thlarau Thianghlim nih nifatin fimnak a ka pek caah thaizing ah rian i chiah loin tuni ah a tuahmi dirhmun in Bawipa nih a van ka siternak cu a si. Bawipa min thangṭhat si ko seh. Kha tuten camp cu nan theih ciami tampi nan theih ko lai cu. I challenge kan duhmi hna cu hi biakinn leng nan van chuah tik bak ah hin nan tuah lai maw ti kha si ko. Zaangfahnak tein ka hnulei van ka zu ta hmanh u law thawngṭha chim ngeih lio nakin thawngṭha chim ngeih hnu i ka tuahmi a biapi deuh. Ha, fiang kho lo mei. Thawngṭha chim na ngeih lio i zeitluk thazaang na ngah zongah na van chuah bakin na philh colh kha cu a zeihmanh santlaihnak taktak hi um lo i kan innchungkhur khar in kan tuah tawnmi cu kan i pumh tikah thawngṭha kan ngai le thawngṭha kan ngaih in no kan ṭial kan ṭial hi inn kan van ṭin in thla kan camṭi thlacamṭinak kan ngeih ah khin review kan tuah ṭhan. Kha tuni thawngṭha kan ngeihmi zeidah thazaang na ngah ti ka pa nih kan hal i kan chim kan chim le le thazaang kan ngahmi chungin kan chambaunak te hna kha kan i chim i makhat thlacam nenh bakin Bawipa tahchunhnak ah ngaihthiamnak kong si ahcun mah cu kan kan ngaithiam kho deuh lo. Bawipa rak ka bawm ti khan thla kan cam colh. Le tuah colh ding hi a biapi taktakmi cu si. Na na ṭin bakin tuzan hrimhrim in thla na cam dingmi cu Bawipa hi lawng hi cawl ti hlah seh. Na bia hi hika lawng hin um ti hrimhrim hlah seh law hika hin va lan seh law ka nunnak in a chuakmi bia si hram seh ti hi thazaang pe kan duh ngai hna. Tunai kha ka hin siapa le velo taxi kan rak ra le Korea pa khan bia kan van ruah pah in nazi pahnih le cheu bak taxi in a van kan thlah tikah a zai pah cang cu kir lei nazi pahnih cheu kir ding kha a celh bak lo i a van tuak tuak tik khan le zei le zei zei dak bia kha ai vai ai vai ai vai ruah i a zumhnak kha kan hal ko cu Khrihfa na si maw ti le cu Korea pa cu si lo te ka chuah ka ting ka si lo te ya na si lo ti khan an van hal i pastor pawl tangka an duh tuk ti ko cu zei ruangah dah Khrihfa a si lo ti si ahcun Pathian biatak a aupi lawng si loin a nunpi mi nih an chambau tikah kha an nunnak in an langhter lo tikah cun kha bantuk caah khan dawnkhantu ṭha bik bak a rak si. Kei tampi ka nunnak i tette khan ding ka ngeihmi lakah pakhat cu kan ngakchia te khin US cu ve lo Khrihfa ram bak in sermi cu rak si ko na belte in fimthiamnak a van san tuk tikah Satan rianṭuannak zong si tiah ka ruah i atu zong in kan chuak timi hi kan siang ah hin kan ngakchiat in an kan chimh. Kum ruk kum sarih kan si in zong in ai semmi evolution hi an kan chimh i sihmanhsehlaw ka rak zum kho bak lo. Pathian hi a um lo timi lunghrinnak pakhat hmanh ka rak ngei bal lo ka ngakchiat in. Zeiruangah ti si ahcun Pathian biatak ai nunpi mi nu le pa ka rak ka ngeih hna i le cu an i nunpi mi ka van hmuh i an i nunpi ve hra cu thluachuahnak kan co colh mi ka hmuh tikah khin ah Pathian cu a um hrimhrim ti hi thazaang tampi ka rak ngahmi cu si. I cucaah cun Pathian bia hi a chim lawng si loin a ngeih lei le a tuah lei hrimhrim a ngeih lawng si loin sorry a tuah lei hrimhrim in kan khulran ding hi a biapi tuk. Le cu kan khulran khawhnak ding caah kan nunnak caan a tawi tuk. Thaizing ka tuah ahcun a tlai tuk cang. Tuni hi tuah caan a si. Tuni hi khamhnak hmuh caan a si. Tuni hi ngaihthiam nun ngeih caan a si. Tuni hi thlacam nun thok caan a si ti hi kan Bible nih a kan cawnpiakmi cu a si. A pathumnak ah hi santlai lo nunnak tawite a ngeimi minung nih a lianngan tukmi Pathian sinah zeidah kan herh ti si ahcun relnak 14 15 16 17 a kan hmuhmi cu zingfa tein a fekmi dawtnak in na kan khatter. Cuticun hla kan sa lai i kan nun chung vialte kan i lawm lai. Kan herh bikmi cu amah Pathian dawtnak hmuh, amah Pathian dawtnak co, amah Pathian dawtnak kong theih hi a si. Kei ka nunnak ah hin a ka sersiam bik tu cu Pathian dawtnak theih hi a si. Hi bantuk dawtnak hi khoika hmanh ah ka hmu ti lo. Ka hmu bal fawn lo. Zeiruangah siacun a ka deuh bal lo hi dawtnak nih hin. Vawlei cung thilri cu a kan deuh bak cu. Industrial Revolution, Industrial Revolution ti cu hlan ahcun rang te hna an i cit i rang in khan khual an tlawng. Industrial Revolution ti cu velo khi zei kan ti lai motor te hna seh te hna an van ser mechanic lei mu thil kha a van ser tikah makhan ṭhanchonak lei lam an van panh tikah Industrial Revolution a rak um khawhnak ding caah cun Xenon Oil Company a dirh hmasa bik tu John D. Rockefeller thawng deuh zong an si ti zong hi mi tampi nih an ti e. Le cu John D. Rockefeller tangka a ngeihmi cu rel cawk lo bak si. Vawlei cung ah a rum bikmi a si a nun, a nun chung. Le cu John D. Rockefeller a ngeihmi tangka vialte khi atu chan a rum bikmi minung a rum bikmi panga an tangka ngeihmi vialte Elon Musk, Bill Gates te pawl an tangka ngeihmi vialte fonh nak in a tam deuh ti si. Le cu John D. Rockefeller bia an hal i John zeitik ah dah tangka na ngeihmi hi an nai zat te lai ti an ti. When is it enough? A timi cu tlawmpal tam deuh ka van hmuh tikah ai za te lai ti. Million pakhat zong kai za lai lo. Million pakhat nakin a tam deuh vak ka hmuh tikah ai za lai. 2 million zong kai za lai lo. 2 million nak a tam deuh lawng hi kai za te lai. Kan i US lei cu mirum Laimi tam tuk kan ngei cang hna. US dollar in millions a ngeimi he tampi an um cang e. Cu lakah cun mino pakhat a simi sushi dawr a tam ngai a ngeimi pa te si le cu nih cun a ka biaruah kan duh a ti bia a ka ruah i a sia sai lo ka thinlung ummi te velo van chim kan duh ti le zeitin ka van ti i ka ngakchiat lio tein US dollar in kum khat ah ting khat hrawng ka hmuh ahhin cun kai za lai tiah ka ruah te. Le ting khat ka van hmuh le cangka bakin ting hnih ka duh colh te. Ting hnih ka van hmuh le ting nga ka duh colh te. Ting nga ka van hmuh le million ka duh i atu hi Bawipa zaangfahnak in kum khat ah million hrawng ka hmuh te. Cu million cu kai za fawn lo i multi millionaire million pahnih pathum ka duh ee tiah ti. Cu vawlei cu si. Mirang holh in cun counterfeit happiness. A lenglei hrawng ah cun a ke duhnung ngai mi kha lo ko nain a chunglei taktak kan van luh tikah cun kan thinlung he a lawng peng rih ko. Skolo ve. Ah, atu Korea cu Hyundai le Kia motor ka lawng te ka hmuh hna. Toyota le Honda le bang cu um lo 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 bak se Japan cu an rem pah lo si lai Korea phun nih. Hyundai motor ka khi Toyota dealership ah rem awk tha lo cu. Toyota dealership cu Toyota motor car remnak le sernak lawng si. Kia motor car cu Ford company ah va rem awk tha lo. Cu ve bantukin kannih cu Pathian sinin a rami kan si. Pathian muikeng sermi kan si. Pathian nih a thawchuah in thlarau pekmi kan si tikah hi vawlei cung thilri nih hin diriamnak taktak hi a kan pe kho lo. Cu Pathian dawtnak dah ti lo in cun a kan deuh zungzal. Tlawm tam deuh kan duh peng ko cu. Hi Europe ah ummi kan unau pakhat nih iPhone 14 a chuahka te an ka cawkpiak. Nizan ti ni ah zeidah chuak? 15 chuak cu. Le 15 hei caw ning law hmai kum zeidah chuak lai? Mah kha si vawlei cung cu. Vawlei cung cu mah kha si. Tlawmpal tam deuh nih khan an zate lai. Le tam deuh na van hmuh tikah khan nak tam chin khan na duh rih lai. Cucaah cun i za taktak timi hi um lo i le a zami cu zeidah a si ti si cun Bawipa dawtnak theih le cu Bawipa dawtnak kan van theih tikah cun kan Paul nih thonginn a tlak lio ah Philippi ngan pali a timi cu ka ngeih ah siseh ka ngeih lo ah siseh lungsi tein um zia ka thiam cang. Cu nun cu rum nun si tiah ka ruah. Zeitluk a rummi zong Khrih ngei lomi cun cancer hna an zawt tikah cun an hnabei dongh ning hi. Nang Khrih a ngeimi cancer a zawmi hna cu an thih zong khaka dah an kal lai ti an i fiang i kutthlir bu bakin Bawipa an thangṭhat khawh. Cucu a rum deuhmi si tiah ka ruah. Kani US le ramthum a phanmi Korea cu ka voikhatnak phak si tikah nan sining ka thei thlu lo i Europe te hna Canada te hna ah Pathian hnulei kan chit deuh rua tiah ka ruah. Israel miphun pawl khi an ral lian ngan bik zeidah si tiah nan ruah. Biakam hlun Biakam hlun kan van rel tikah Israel miphun pawl an ral ngan bik hi zeidah si hnga tiah nan ruah. Kei Bible ka rel tikah khin Israel miphun an ral ngan bik cu thluachuahnak tam deuh an van hmuh khi si rua tiah ka ruah. Thluachuahnak tam deuh an van hmuh. Petu, thluachuah petu si loin a thluachuahnak tu ah khan an kal deuh i petu tu khan hnulei an chit tikah Pathian nih harnak puk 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 voi hnih voi thum a van tonter hna i Pathian lei an van i mer ṭhan, Bawipa nih thluachuah ṭhan hna, a thluachuahnak lei an i mer ṭhan. Khi tikhin a kal ṭi pengmi khin ka lawhter i US an phanh hlan ahcun Malaysia cun Bawipa US a kan phakter cu kan i lawm tuk lai an ti. Inn ṭha tampi zong kan herh lo. US te kan phak zalong tein rian kan ṭuan khawh ahcun an ti le a zei nem mam cu. Atu US ah khin inn le lo ṭha an van cawk. Manufacture company ah rian an ṭuan i an i za ti lo le tu hi sushi an cawk, ar inn an cawk. Cucu an i za ti lo le khanak a ṭha deuhmi sushi dawr le khanak a ṭha deuhmi ar inn dawr tu an i cawk thluahmah cu. Mah cu si. Malaysia naite ka kal. Malaysia ka kal i crusade mino Lai mino timi hruainak in crusade kan ngei le. Le cu ahcun pumh kha zanlei pakua le cheu ah ot ding si. Ah zanlei pakua le cheu i pumh van ot ngai ngai cu. Kan i US hna cun pariat pakhat dih hau i cu pakua le cheu ot ding cu hau cu phe an chuak lai tiah ka ti cu. Mah kha Zophei Fellowship Hall pi kha kan hlan i Pudu ah khan le an biakinn hi hinak hin tlawmpal te fa deuh zahnih tlum si. Ah, an chuakmi zat paoh kha va ṭhuat te ko sih ti kha ka lungthin ka lungput si cang. Anih nih an timi cu rian an ṭuan an tlai, an ṭin an tlai tikah khan pakua le cheu lo cu ngah lo an ti. Kan van ot taktak cu zali zanga zaruk tiang bak an van phan i biakinn nih a kan tlup ti lo. Ṭuang ah kan ṭhu thlan hripi peh bak in an ṭhu. Zeiruangah Malaysia cu rian a tlamtling lo, simpi tuk lo. An hmailei kong i an lungre theih tikah cun ahodah an fuh? Pathian an fuh cu. Voi tampi cu thluachuahnak kan timi khi tahfung kan hmanmi kan i palh tawn rua tiah ka ruah. Kei nih ka ruahmi cu thluachuahnak cu Pathian he a kan neihtertu paoh hi si ko rua tiah ka ruah. US nakin tulio Laimi Malaysia ah khin Pathian an duh deuh tiah ka ruah. Zeiruangah harnak nih khin a den lio hna. Thluachuahnak hi kan ral lianngan hna a si sual maw? A thluachuahnak nakin amah Pathian kan theih deuh hi Bible nih a kan cawnpiakmi si. Hi a dawtnak cung i kan um tikah cun hi kan nunnak sullam ngei tein kan nung i Pathian a liannganmi caan kan nunnak hi kan hman. Thaizing ah hi Bible caang te hi kar pakhat hnu pakhat in pumpak in van rel te hmanh u law le cun na thinlung a rami paoh kha thlacamnak van ngei te u law tiah van sawm kan duh hna. A donghnak bik ah Pathian dawtnak a ngan a thu a ngan zia ka van van piah to lai. Zaangfahnak tein nanmah Korea tangka nan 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 van i ken ma? Thong hra ma thong 20 hrawng? Thong khat cu tlawm tuk. Ke kan koi siang nih van ka pe ko he. Ah, hi thong hra se. Ke kan van he ngakchia bik ko rua. Ah, khi kan nau nu te khi um la holh thiam ma ma kha. Thiam ko. A thiam lo. Van, ma he kan pek lai in tinung na duh lo ma? Eh. Duh lo ma? Ya, sifak ding man si nang he. Ke kan na pa khata. Ah, ma kha, la holh thiam ma? Thiam. Na min zei si? Ha? Van Tin Lian. Van ti man in au ve. Ah, van ma he thong hra in kan pek lai in ti ding lan duh lo ma? Sa na nu na nu nih an ti le ti lo kha biapi lo. Nangmah nih na duh lo ma? Nangmah nih khan na duh ma? Duh lo. Ya na duh lo. Ah, lo tlau. Van pahnih cu nu nan si ahcun vat bak lo hna lo ding si ko he. Tangka duh lo mi an si, sifak lawng si ko lai. He. Tangka hi mi pakhat nih na duh maw tiah an kan ti tikah cun ka duh tiah kan ti ko lai. Ah, sihmanhsehlaw ta ta tahchunhnak ah hi thonghra hi cu kanmah nunnak he hin kanmah nunnak hmanthlak a si tuk lo tiah ka ruah. A ruang cu Ke zei kan ti lai a ṭha tuk rih he. Kan nih kan nunnak tu cu a chia ngaimi kan si tiah ka ruah. Sualnak in a khatmi, a mui chiami, ka hin hi tlangval nungak tampi nan um ko i sualnak kan tuah ahohmanh kan chim ti lo dingmi sualnak a tuahmi zong tampi kan um lai tiah ka ruah. Kan i chir tukmi, hmape lianngan tukmi, khi nu le pa sualnak lei zong in, sexual lei zong in, zu lei zong in, hiti bakin sualnak nih den chihmi, lamh chihmi kan si. Le hi hitu hi kan lo deuh rua he kan kan mui chia deuh cang sualnak lei ah. Sihmanhsehlaw hi thonghra zong hi mi pakhat khi na duh ma ti hna sehlaw zeitluk a mui chia zong ah zei an ti lai. Duh ṭhiamṭhiam ko lai zei ruangah a man a ṭum hlei lo. Cu ve bantukin kannih zong Satan khi sualnak puhtu tiah Bible nih a kan hmusak i kan nunnak hi Pathian hmai ah khin tihin hei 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 piah sehlaw Satan nih kan sualnak pakhat hnu pakhat in hei chim dih seh. Pathian Sailo hi thawngṭha chim ko nain ai nunpi kho lomi ma miziat chia hi ma tiah ka sualnak hi chim dih sehlaw hi pa hi maw na duh ko tiah donghnak ah biahal sehlaw Pathian nih a leh dingmi cu a duh ee. Ka duh lawng si loin ka dawt tuk i ka fapa ngeihchun te ka pek. Zeitluk na sualnak ngan hmanh sehlaw cu na sualnak cu na dawt bikmi na nupi hmanh theihter law an zamtak men lai. Na Pathian nih cun cu na sualnak cu a hmuh dih. An zamtak lo lawng si loin atu hi an fuh cuahmah. Bawipa min thangṭhat ko seh. Cucu dawtnak kan timi cu si. Cu lawng si loin atu zeitluk in sualnak nih denmi si ko hmanh law hi thonghra si ṭhiamṭhiam. Kannih zong kan man a ṭum hlei lo. Nang le kei sui le ngun nih cawk khawhmi kan si lo dakaw. Cucu Pathian nih hngalh i a fapa nunnak le thisen in cawkmi kan si. Man sunglawi taktak kan si. Khrih thawngin. Cucu tutiang camp ah kan cawng ṭi hna lai i. Cu dawtnak ruah bu tein na nunnak caan tawite Bawipa sunparnak ca i hmang ve. Na hnulei zoh Bawipa cungah lawmhnak bia chim. Na hnulei zoh nai palhnak cungah nun cawng. Na hmailei zoh Bawipa bochan in na nunnak i remh. Kuthlirnak kan van ngei tuah hna lai. Bawipa he neih niam ka duh deuh ko timi kutthlir tuah hna usih. Okay, kha kutthlir lawng a za lo hi mu. Zangfahnak tein kan hnulei van ka zu ta hmanh u law. Laimi cu a duh lawng kan duh. Kan kut lawng a thlir. Ah, makhas ko Laimi cu. Kan tha thu deuh vak si. Nan thlarau nih cun kan thathut mi zong a kan tei piak khawh ko. Hi cu tuten camp i biatak tein fakpi kan challenge hna lai. Tuten camp cu tampi nan chambaunak hmuhsak khawh kai pan i zuam tuah lai. Le makha kan hmuhsak hna tikah kei zong ka tling hlei lo. Cucaah cun dakaw nifa tein kar khat hnu kar khat Bawipa le panhmi kan si. Le cu te cu kan kan cawng ṭi tuah hna lai. I thlacam bu tein tuten cu van ra hrim u law. Atu ten cu ka van i ziak lo ngaimi cu kei cu ka chim cang voihra ke van ṭhi deuh pawl khi mirang holh in ka cawnpiak hna i cucaah cun kha bantuk drama hei piah pawl kha ka hmang pah ca khan mah hi ngakchia cawnpiak kan cawnpiak ti zong ti lem loin keimah kai ziak si si nanmah zong nih van ka lungsa te van ka theihthiam ko law van dir tuah hna usih law. Dawtnak dong thiam lo Bawipa dawtnak ti kha keyboard lawng in van sa ṭi tuah hna usih law. Pianist kha van ra law worship singer pahnih hrawng nih van na ka bawm kho ma? Nang na ngei ma? Dawtnak dong thiam lo Bawipa dawtnak. D. Hello. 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 Okay, kan thinlung dihlak in hi kan sat ṭi tuah hna lai maw? kir cang. Na sualnak zeitluk tam hmanh seh, a dawtnak vel a ngan deuh. Donghni ngei lo Bawipa dawtnak na caah zungzal in a Nunnak minung cu atu rak ding cang. Khamhtu Bawi nih an ko. Dongthiam lo Bawipa dawtnak, sualnak vialte ngaithiamtu dawtnak. Vialte ngaithiamtu dawtnak, misual kan lei ah a tangmi, a min ah dawtnak Pathian. Bawi Jesuh Khrih cu kan calam le biatak le nunnak a si. Misual nang le kei aiawh in, Misual le kei aiawh vailam ah thihnak a tuar. Kan sualnak leiba a cham dih. Nang le kei miluat kan si. Kanmah tuahsernak ai tel. Dawtu Pa Pathian dawtnak a si. Aw a sunglawi e, a sunglawi hringhran. Bawipa dawtnak khuaruahhar. Dawtnak dongthiam Bawipa dawtnak. Dongthiam lo Bawipa dawtnak. Sualnak vialte ngaithiamtu dawtnak, misual kan lei ah a cangmi a min ah dawtnak Pathian, Bawi Jesuh Khrih cu kan caah lam le biatak le nunnak a si. Vawlei uktu le nawlngeitu, Vawlei uktu le nawlngeitu, misual an misual an hmuh ahcun an tuk an per, ahcun an tuk an tlaih i thong ah an tlaih i thong an Siseh Bawi Jesuh nih, Siseh Bawi Jesuh nih mi a kawl i a hmuhmi cu a sual a ngaihthiam, a sual a ngaihthiam, a zungzal nunnak ro a pek. Dongthiam lo Bawipa dawtnak. Sualnak vialte ngaithiamtu dawtnak, misual kan lei ah a cangmi a min ah dawtnak Pathian, Bawi Jesuh Khrih cu kan caah lam le biatak le nunnak a si. Hringtu nupa u le nau nih, Hringtu nupa u le nau hlawtmi unau nan um maw? Bawipa dawtnak nih aan hlaw lo. Dawtnak nih an hlaw Atu tiang in an hngak Atu tiang in an hngak. Thlunnak zeihmanh ngei lo in, Zeihmanh ngei lo. Dawtu Bawipa cu panh cang. Bawipa cu panh cang. An pom an hlawm lai, a dawtnak vel in. A dawtnak vel in. Na khamhtu Bawi Jesuh nih. Cangmi a min ah dawtnak Pathian Bawi Jesuh Khrih cu kan caah lam le biatak le nunnak a si. Dawtnak dong thiam lo Bawipa dawtnak. Dong thiam lo Bawipa dawtnak. Sualnak vialte na thiam dawtnak. rak cangmi a men aa dawhnak Pathian Bawi Jesuh Khrih cu kan caah lam le biatak le nunnak a si. Kan dihlak in sila. Okay. Ah, sile pum apnak te va ngei tan hau silo tu teng khem caah. Ah, kei cu biachimtu menmen ka si i ah, biachim kan biachim thiamnak le kan tawngṭa chim thiamnak hi minung thlengtu a si hrimhrim lo. Minung thlengtu cu Thiang Thlarau a si i nangmah pumpak hrimhrim in cu thlarau ṭhawnnak cu kan herh ko rua te ka ruah. A hlei in zeimawzat cu Bawipa he kai neih lai tiah hin bia nan i kamhnak hi a voi tam tuk cang. Zarh hnih hrawng lawng an nguh i zarh hnih ah na kir ṭhan zeimawzat cu a voi tam tuk cang. Mah khi re a thei tuk. Bia kan kam Bawipa nangmah kan neih lai tiah kan ti kan kan soh ṭhan peng hoi. Mah tikah thlarau ṭhawnnak taktak khi tuten han van sawm tuan hau si law. Bawipa nih a kan timi cu voi thongkhat voi voi thongkhat nak tam Bawipa na hluat zong ah hin voi thongkhat nak tam an ngaithiamtu si ko. Zing fatin ten a zaangfahnak hi thar lengmang. Bawipa tuten khem ah hin nangmah he kai tonnak a si i ai tong rih lomi caah Bawipa he ai tonmi Bawipa sualnak ka tei khawhnak maw nangmah he ka neih khawhnak hnga rak ka bawm hram ko. Ka thintawinak ka tei khawhnak hnga, mi ka ngaihthiam khawh lomi ka tei khawhnak hnga, ka thathutnak ka tei khawhnak hnga, hnachuahnak ka ngeimi ka tei khawhnak hnga, mi zeimawzat cu tulio ah harnak tampi nan tong khawh men. Lungrawk zong ummi nan um kho men. Bawipa rak ka bawmh, rak ka chanh. Hnangam dehnak rak ka pe. Inn tur khawhnak rak ka pe ti zong in thla cam tuah hna usih law. Tuten kemh hi Bawipa kan keimah nangmah he kai neihnak kan innchungkhur khar nangmah kan i neihnak si hram ko seh tiin Bawipa sinah kan van nawl tuah hna lai i mah ti in cun thluachuah thangṭhatnak hla kan sa lai. Cucun thluachuah petu nih khan thluachuahnak an pek ko lai mu. A zei si hmanh ah tu cu van in sawm kan duhmi hna cu nan khup a fak lo cun nan khup kan i bil tuah hna lai i khup bil bu tein thla kan van camṭi tuah hna lai mu. Cucu Bawipa sin i upatnak Bawipa hmaiah toidor tein kan ra tinak si. Kan dihlak in minute 5 hrawng kan nunnak Bawipa sinah ap tuah hna seh. Thla kan camṭi hna lai, thla camṭi hna sih. Hallelujah Bawipa. Aw Bawipa, na ṭha tuk hringhran. Kan nun hlun, kan tuanbia kan zoh tikah nangmah hi kan inn na si ko Bawipa. Bawipa, dawt awk tlak nak ding caah Bawipa zeihmanh kanmah lei in kan tuah khomi um lo. Thluachuahnak rel cawk lo na kan pekmi hi Bawipa kan phut ruang si loin kan i tlak na lo bu in nangmah nih dawtnak le velngeihnak na kan ngeih ca hin a si. Kan inn a si zungzal Bawipa, a luancia kan nunnak chung i taksa thinlung thlarau le inn a kan kilvennak lam na kan hruainak cungah kan i lawm. Na min thiang thangṭhat si ko seh. Bawipa, kan hmailei nunnak lamthluan zongah nangmah kan in bochan ko. Kan nunnak hi a tawi tuk Bawipa, a tawi tukmi kan nunnak le philh colh dingmi kan nunnak hi hi vawlei cung ca lawngah hin Bawipa nunnak hram ai bunhmi rak kan siter hlah. Philh colh dingmi nunnak ah tuanbia ṭialmi rak kan siter hlah. Philh ti lo dingmi nangmah caah kan nunnak tuanbia hmangmi kan si khawhnak ding caah Bawipa thlaw kan chuahpiak ko. Ka Pathian Bawipa, tuzan ah taksa lei in dam lomi, tutan khem ah Bawipa thinlung lei in a zawmi, thlarau lei in Bawipa a derthawmmi hna kan ṭhawnnak, kan damnak, Thlarau Thianghlim nangmah cu tutan khem ah hin kan nunnak ah rian rak ṭuan ṭhan ko. Nangmah he a tong rih lomi kan i ton i kan mit in kan in hmuh i kan hna in kan in theih i nangmah na ṭhatnak, na thil ti khawh, na lianngannak, Bawipa na sin a rami lunglawmhnak taktak cu kan co khawhnak ding in thla kan cam. A co cangmi Bawipa thuk deuh in, kau deuh in na dawtnak rak kan hmuhter ko. Tuah khawhnak ṭhawnnak kan herhmi cu a si Bawipa. Cucu a tak in tutan khem ah na langhter lai caan na min thiang thangṭhat si ko seh. Kan nunnak kan sin dihlak nangmah kut thiang sawpin lunglawmhnak he Jesuh Khrih min thla an pam thian. Amen. Sia thu kan thu kan lai kan chairman sinah kan caan kan ap ṭhan ko lai. Bawipa nih sunparnak co ko seh. Hallelujah. Pathian a ṭha tuk, kan i lawm tuk hringhran. Fapa zong Pathian in thluachuahnak pek selaw a lelek ah chiti thu ṭhat ko seh. Kan i lawm. Thawngthan dingmi har bik um hnga maw siangpa? Um lai maw? Thawngthan ding um caah thawngthan ding te kan ngai te lai. A tawinak ten thawng kan vun thanh ko lai i rak kan ngaithiam ko law. Vai ah pakhatnak ah.